Midway upon the journey of our life, I found myself in a forest dark, for the straightforward pathway had been lost. Ah me, how hard a thing it is to say, what was this forest savage, rough and stern, which in the very thought renews the fear. So bitter is it, death is little more. But of the good to treat, which there I found, speak will I of the other things I saw there. Ik weet niet hoe ik dit gebied betrad. De slaap had mij alle besef ontnomen toen ik de ware weg verlaten had. Maar bij een hoge heuvel aangekomen, aan het einde van het dal dat mij met vrees vervuld had en voor verder gaan deed schromen, zag ik hoe aan weerszij zijn flank verrees, bekleed reeds met de stralen van de zonne, die het mensdom steeds de juiste richting wees. Alors la peur qui jusqu'au fond du cœur m'avait troublé durant la nuit que je passais, avec tant d'angoisse fut un peu apaisée. Et comme celui qui, sorti de la mer, sur la rive allaitant se tourne vers l'eau, périlleuse et regarde, ainsi se tourna mon âme fugitive pour regarder le passage que jamais ne traverse aucun vivant.